Why? Chipping la bit a bit, chipping la lick a lick, chipping la bit a bit, and now the young about y'all after a buy at your quail, the jungle to meet the good yard in your book and Yente kwandang kubay nom lao bay. you'll be watching a waddle. Yente kwandang kubay nom lao bay. Why? Chipping la bit a bit, chipping la lick a lick. Chipping la bit a bit and now the young about y'all after a buy at your quail, the jungle to meet the good yard in your book and Yente kwandang kubay nom lao bay. you'll be watching a waddle. Yente kwandang kubay nom lao bay. Kia walking young at your loom, kia yard. Yente kwandang kubay nom lao bay. Quite did quite today and loy. Yente kwandang kubay nom lao bay. Dalkan young betul. Yente kwandang kubay nom lao bay. Yenje kwandang. Yenje kwandang kupuku nom lao bay at randang bubenti baby loy to jan walk. Ti jola juara no madarin kwa. Kabugo tiamo be atiam timi kitre lonton ne kem kater. Pal quarter by kuting kwa kiror. Atot ku go ku tui ku dug wa ye panto. Pal quarter by kuting kwa kiror. Atot ku go ku tui ku dug wa ye panto. Adun bu ben kuchuku anyin beli ku wajit kabu wathul tuk tuk. Adun cheben ku chuku anyin be liep ku wa yit ka bu wata tuk tuk. Mangar wajal wedet. Ache ka chat kaner. Inyal ka bi pin ka bu kutiam waya. Tul chem ka tul chui ka bu ku tiamu aya. Dugurut berget nang weta mat kwari. Rin ke jeng ache wa ber kon. Dugurut berget nang weta mat kwari. Rin ke jeng ache wa ber kon. Tone banyi chapa chir tone banyi jej waya. Neka wani den ka ngar tinim. Neka ya god ka ngar tinim. Du quarter bega chapa ma ba cha jang tuj ku ton biliu ku ma dir lu. Atere kina tiwit pai. Du quarter bega yina toj ku go ku tui ku duk. Atere jura tiwit pai. Du ku tong bai be thor jal ku tora tong ror. Atere kina tiwit pai. Rinje buku ngay nen. Yente kwandang kubay nom lao bay. Chole di wachen wadol. Yente kwandang kubay nom lao bay. Kiye wakang yong achalum kiye ryoj. Yente kwandang kubay nom lao bay. Koi dit kwai tide en loy. Yente kwandang kubay nom lao bay. Dalkan yong betul. Yente kwandang kubay nom lao bay. Kay to the king. Men bay ke pandin gel.